Bakwethu, siyadibana njalo uhlelo lwethu amaviki wonke kuza iBhayibhili kuphendule olamukela ngentokozo ngumfundisi uS Ndlovu, ngihamba lempofu ezimbili uCK lo Opinza, athi basamukele. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli. Siyaxhumana njalo kuhlelo lwethu lwamaviki wonke buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngowenu wansuku zonke umfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, kuyintokozo njalo uba sihlangane futhi kuleli iviki lapho esifunda khona ilizwi likaThixo. uNkulunkulu kasenzele umusa, asisize nxa sifunda lezi zinto sizizwisise, abe sesipha lamandla njalo ukuthi siziphile zenze inguquko empilweni zethu. Mfundisi OB Mpofu, siyabonga. Siyabonga, siyabonga bafundisi, siyabonga balaleli. Abafundisi lapha basinika igolide balaleli. Kangikwazi ukuthi ngenze njani ukuthi leli golide ulithathe libe ngelakho. Ngoba lezi zinto abakhuluma ngazo izinto ezizikileyo ezidinga ukuthi ujulise umkhumbulo wakho uzwisise incazelo abaziletha lapha. Kuzakusiza lami kungisize. Bafundisi, silokhe sikhangela indaba yethabanekele kakhulu, sikhangela inkonzo yokubuyisana. Lapho uNkulunkulu asebenza khona indaba yesono ukuthi singaphindi sivuke futhi. Ngikhumbula ingoma lana OB ethi isono kasifi impela. Kunjalo. Into engiyifisayo. Namhlanje sikhangela ke uDaniel, nguDaniel bani indaba lesithola khona? Daniel chapter Daniel chapter 8 verse 13 lo 14. Incwadi eqakatheke kakhulu balaleli. Sicela ukuthi umfundisi uCK ayincamulele inkonyane asichasisele, hlukanise imbambo lomgogodla ukubana kuyini esikhuluma ngakho lapho mfundisi. Ngiyabonga mfundisi wami. Sizafunda ke incwadi kaDaniel isahluko ngesika 8 ivesi ngelika 13 lelika 14. iBhayibheli lithi lona ke ngase ngisizwa isithunywa sikhuluma lesinye esathi kuleso esikhulumayo, koze kube nini lumbono usiba khona omnikelo otshiswa insuku zonke na? Koze kube nini isono esichithayo sisenziwa na? Koze kube nini kuyekelwa indawo engcwele lezinkanyezi ukuba zinyathelelwe phansi na? Impendulo iyabuya kuvesi ngelika 14. Sathi kuso kuzaze kube yisikhathi, kuzaze kube yizikhathi zokuhlwa lezokusa eziyinkulungwane 2300 zokunikelwa kweminikelo, bese kulungiswa indawo engcwele. Siyabonga mfundisi ukuthi lapha sinanzelela imibuzo yonke ebuziweyo. Phose mbona ngazani ibe mthathu. Leyo mbuzo yakhona iyaphendulwa ke nguvesi ngo14 laphana, ukuze sibe sesiphiwa iminyaka leyana ukubana ke konke lokhu kuphiwe izikhathi ezimisiweyo eziyiminyaka eyinkulungwane 2300, 2300, 2300 ngolimi lwemzini. So sizananzelela ukuthi unga kwesinye isifundo esasifundayo sika Daniel ngo chapter 7, sinanzelela ukuthi sakhuluma ngophondo oluncane olwanyathezela amaqiniso wonke phansi, olwaluzama ukuguqula imithetho lezikhathi. So sinanzelela ukuthi konke khona lokho kwakusenzela ukuthi amaqiniso angaze avela njengobana ke kumele enze njani avele. So sinanzelela lapho ukuthi ekupheleni kweminyaka le emisiweyo leyi, sinanzelela ukuthi lapha kuthiwe zinsuku, kodwa ke phambili sizabona ukuthi insuku lezi zimele iminyaka. So sinanzelela ukuthi lapha kulapho okuzavuselelwa amaqiniso lawo ayenyathezelwa phansi, ngoba ngamaqiniso amumethe ukusindiswa komhlaba, ukusindiswa koluntu. So ke kulapho azavuselelwa khona ke ukuze siwabambisise, siwazwisise, ikakhulu ngendaba yokwahlulelwa langendaba yokuhlanjululwa kwethabanekele langendaba yokuqedwa kwesono. Ungakayi khatshana mfundisi, ingxenye khonapho kucazulule kakuhle ukuthi lo cindezela amaqiniso, yebo uthilo kuluphondo oluncane. Ye, kunjalo mfundisi wami. Ingxenye angikuzwanga kuhle ukuthi kungenelana ngaphi laliminyaka. Khonokho ukucindezelwa kwamaqiniso leminyaka le esiyiphiwa la. Siyabonga mfundisi wami. Sizananzelela ukuthi nxa sikhangele kakhulu inkonzo le esikhuluma ngayo yetabanekele yokubuyisana, sinanzelela ukuthi kulokuvunywa kwezono. IBhayibhili liyasitshela ukuthi umuntu kumele avume isono kuNkulunkulu, kuJesu, nguye yedwa osindisayo. Kodwa ke kulemfundiso yokuthi umuntu angavuma isono kumprista. So anjabona ukuthi kuyabe sokuguqulwe amaqiniso ukuthi uyevuma isono indlela yokunyathezela phansi, indlela yokunyathezela amaqiniso phansi. Kodwa ke wena kumele uvume isono sakho kuNkulunkulu. UNkulunkulu nguye yedwa olamandla okuthethelela. Ngenye indlela mfundisi, sokudiliza inkonzo lesikhuluma ngayo. Kunjalo mfundisi wami. uJesu ayimeleyo. Ayimeleyo. Ukuthi izono zivunywa kuye. Kunjalo mfundisi wami. So ke ngingangezelela futhi khonapho umfundisi usikhe yabambe khona. Kuvesi ngo-13 lapha kukhulunywa ekuthiwa ngenkonzo zansuku zonke. Siye sazithinta lapha nxa besikhuluma inkonzo zethebanikeli. Besikhuluma ngenkonzo zansuku zonke. Igama leli elithi lona ngesikhiwa kuthiwa ngu-daily. Ligama elitsho izinto zonke ezaziphakathi kwethebanikeli lezinkonzo zakhona ezazikhomba icebo losindiso. So lapha kuthiwa uphondo oluncane luyanyathezela lokho okuthiwa i-daily. Kusitsho ukuthini? Kusitsho ukuthi uphondo oluncane lunyathezela icebo losindiso. Balunyathezela njani? Kuthintwe lapha ukuthi babevumisa izono ebantwini abapristi, ukuthi abantu babe bazovuma izono zabo kubapristi abangabantu. Zona izono zivunywa kubani? KuNkulunkulu. So kusitsho ukuthi embalini yesiKristu ecebo losindiso, uphondo loluncane lwaphiwa isikhathi olwavunyelwa khona ukunyathezela amaqiniso osindiso. Kodwa iBhayibhili lapho ithi isikhathi leso siza njani? Siza kwedlula. Amaqiniso la akade enyathezelwe phansi azavunjululwa kakutsha kumbe abe mgceke, abantu babewazi. Ngezinye indlela kusitsho ukuthi uNkulunkulu uzakulwela icebo lakhe losindiso libe mgceke, abantu abafisayo babekwazi ukuthi umuntu usindiswa kuphela ngokukholwa kubani? KuJesu. Ngemva kwesikhathi eside kunyathezelwe phansi luphondo oluncane. Then okunye okwesibili engifisa ukuthi ngikugcizelele laphana yindaba yokuhlanjululwa kwendlu engcwele. Angithi siyakhumbula ukuthi sikhuluma ngosuku lokubuyisana, saveza ukuthi kwakulusuku lokuhlanjululwa kwethebanikeli, ngenxa yokuthi ithebanikeli lalingcoliswa izono zabobani? Zabantu okomnyaka njani wonke. Kodwa lapha kuDaniel ngu-8 ivesi ngu-13 lo-14 sigcizelela ukuthi ithebanikeli elihlanjululwayo lapha kayisilo lemhlabeni, ngoba elemhlabeni lalingumfuziselo walelo elingaphi? Esezulwini. Elihlanjululwa la ngelasezulwini. Kusitsho ukuthi abantu nxa bevuma izono zabo khathesi emhlabeni, izono lezo ngokukholwa ziyasuswa ziye kuthebanikeli lasezulwini. So khathesi uJesu wenza umsebenzi wokuhlambulula indlu engcwele. Sizakuchasisa nxa sesiya phambili ukuthi izono lezo ziyasuswa njani endlini engcwele sezibuyiselwa ku-Azazeli njengosuku lokubuyisana. Ye, ngingakaphenduki umfundisi simqumile besakhuluma. Ye, usekuthintile kakhulu ukuthi ithabanekeli leli esikhuluma ngalo, njengobana ke umbuzo ukubuzile laphana wokucina, ithabanekeli elihlanjululwayo lithabanekeli elasezulwini lapho uJesu angena khona njengompristi omkhulu. Sizakuthinta sisehla laphana. Ye, mfundisi siyabonga kakhulu. Mfundisi OB, nxa sikhuluma nganali iminyaka ezinkulungwane 2300, 2300 days le, uDaniel kuyini okwenzakala kuye nxa esamukela wona lumbono, njalo kuyini okwenza kwenzakala khonokho? Siyabonga. Ngizacela ukuthi umfundisi uCK asifundele uDaniel ngu-8 ivesi ngelika-27 laphana. Ngiyabonga. iBhayibheli lithi lona, mina Daniel ngasengiphela amandla, ngagula insuku ezithile, ngavuka ngenza umsebenzi wenkosi, kodwa ngamangaliswa yilowo mbono, kangaze ngawuqedisisa. Siyabonga. So uDaniel lapha kuthiwa waphela amandla. IBhayibheli lesikhiwa lapha ithi fainted. Wasegula okwamalanga amaningi. Itsho njalo iBhayibheli. Ngenxa yokuthini? Ngoba uthi umbono lo wangimangalisa. Njalo kakho owanjani owaba lokuqedisisa. So kusitsho ukuthi uDaniel kazange azwisise ukuthi amalanga lawa i-2300 lawa atshoni. Njalo kukhanya into le yamangalisa. Abafundi beBhayibhili bathi uDaniel wacabangela ukuthi mhlawumbe engxenye uNkulunkulu sengezelele iminyaka yokuthunjwa kwabantwana bakoIsrayeli ngaphi? EBhabhiloni. Yikho okwayenza uDaniel wamangala. So uDaniel ukumangala kwakhe watshwala uvalo, wacina esegula. Kwase kusenzakalani? Khonokho-ke kwabangela ukuthi uDanyeli angaze achasiselwa umbono we-2300. So yikho ungafunda-ke encwadini kaDanyeli chapter 8, uzathola ukuthi kuyakhulunywa ngeminyaka leyi, ngamalanga lawo okuthiwa yi-2300, 2300, kodwa kawachasiswa. UDanyeli ngu-8. Kungani engachasiswanga? Ngoba uDanyeli wafeyinta wasegula, so kawusatholakalanga thuba elokuthi kwenze njani kuchasiswe. So uzananzelela ukuthi nxa ulokhu uyilonda indaba, kuzakuthi ngokuya kwesikhathi sokuzaphenduka-ke, sokubuyelelwa futhi leso sikhathi uDanyeli ayesiphiwe sahlala iminyaka ethile singachasiswanga. Okwakumqalekisa uDanyeli lapha, mfundisi, ngiyakuzwa kuthinte, kodwa-ke sichazele kuhle ukuthi kungaba ukuthi elami leli liphethe lapho wadideka, amagama agcwele lapha, wadinwa, waphela amandla ngombono lowo. Kuyini sibili? Ngiyezwa ukuthi udlula kikho, kodwa ke nxa ungasichazela kabanzi ukuthi kwakuyikukwesaba, kwathiwa i-stress, kuyini i-stress? Yeah, kwakuyikudideka kwengqondo. Ukudideka kwengqondo. UDaniel wayedidekile ngoba uhlupho lukaDaniel lapho lukhona, engxenye uza kuthinta umfundisi uCK. UDaniel nxa esizwa lezi ziprofeti, okwenza ukuthi angazwisisi, yena uDaniel ucabanga ngamaJuda. Angithi siyakhumbula ukuthi uDaniel lapha useBhabhiloni, amaJuda athunjiwe. So izikhathi, njalo uDaniel uyakwazi ukuthi amaJuda kwathiwa athunjwa 70 years. So, Uyayazi. I-70 years ngaphela, kumele benze njani? Babuye. Babuyele. So uGabriel nxa ekhuluma ngezikhathi la, uDaniel yena kacabanga ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngabantu bonke emhlabeni. UDaniel yena ucabanga ukuthi ukhulunywa ngamaJuda. So nxa esizwa 2300, secabanga ukuthi engxenye sesisukile ku-70 years lapho abantu ngenxa yezono zabo sokungezelela isikhathi esinjani, eside. So khona lokhu kwenza ukuthi uDaniel angazwisisi, adideke ingqondo, ngoba ukhathazeke ngabantu bakibo amaJuda, ukuthi kanti kuyakwenzakalani ebantwini abakithi nxa sokulokhu kukhulunywa indaba yezikhathi la, engxenye uNkulunkulu sengezelele iminyaka yokuthunjwa ngenxa yezono zabantu bakithi. Ubona, mfundisi, engxenye kuhle ukuthi sikupikitshe kakuhle ukuthi ukuthunjwa vele kasonto emnandi. Kunjalo. Into anti yikho abathi khona singahlabela njani ingoma zezayona ezweni lokuthunjwa. Ye, hayi, sesikuzwisisile, singasakwazi ukuthi inxa ingilosi yayikhazimula kakhulu, wakwaba lokuduma, kuyini okwamenza waqaleka lapha? Ngibona kuyasincedisa kakhulu, mfundisi CK. Sikhuluma ngana le iminyaka ezinkulungwane 2. Ngibonana abalaleli baza kubamba ukuthi iminyaka liqakathekile. Kakhulu, mfundisi. Iqakathekile kakhulu liminyaka. Angikhothi kule ndawo esiyithola khona ngaphandle kwakhona. Akula. Kakukho la kwenye indawo. Sichazele, mfundisi, kabanzi nxa sikhangela lapha uDaniel ezama ukuzwisisana liminyaka, kuyini okumenza angazwisisi? Ngiyabonga, mfundisi wami. Ye, ukuthintile laphana uObi esedlula laphana ukuthi ngemva kokuqaleka kwakhe wavuka, waqhubekela phambili ngani? Ngomsebenzi wenkosi. uDaniel ngu-9, ivesi lesibili lelesithathu, ibisisithi yona ke: "Ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe, mina Daniel ngabona ezincwadini ukuthi ubuningi beminyaka yokuchitheka kweJerusalema elakhuluma ngayo ilizwi lenkosi kuJeremiya umprofethi iza kuba yiminyaka engama-70. So sinanzelela ukuthi ngale kuDaniel ngu-8 verse ngu-13 lelika-14 kukhulunywe ngeminyaka eyi-2300. Khathesi usesizwa eminye iminyaka engama-70. So konke kona lokhu uDaniel kumenza angazwisisi, ngoba yena lokho ecabanga ngesizwe sakibo, ukuthi iminyaka yonke le itsho ukuthi sizabe lokhu siselizweni elingayisilo lakithi. Khonokho bese kumdida ingqondo, angasazwisisi, ngoba lapha wayefunda isiprofethi sikaJeremiya. Uthe nxa esefunda isiprofethi sikaJeremiya ke wase akangizwisisanga ukuthi iminyaka le engama-70 itshoni. Yena uzitshela ukuthi babe lokho beselizweni lokuthunjwa ngale, engakwazi ukuthi ikhuluma ngesiprofethi esiyakugcwaliseka ngensuku zokugcina. Ngifuna, mfundisi, ungakadluli khonapho, ukuthi ngenxa kulezifundo esingazifunda khona ukuthi uDaniel wayefunda ibala. Kunjalo, mfundisi. Ngoba bayacabanga ukuthi ukuba umprofethi uphonga ukukhongozela kuphela. Siyabonga. uNkulunkulu ethela, wena uphonga ukukhongozela, kodwa uDaniel laye wayehlola. Wayehlola. Wayelolwazi. Efunda incwadi zabanye abaprofethi prophet ukwenzela ukuthi abe lolwazi olupheleleyo. Ngakho-ke mfundisi wami, umprofethi weqiniso kasuye umprofethi othi ngibonisiwe kumbe ngiphuphile, ngumprofethi. Kwakumele afakazelwe ngabanye abaprofethi, njengoba uDaniel siyamthola lapho efunda incwadi zabaprofethi oJeremiah. Lokuthi mfundisi, akusikhuthazi yini lathi ukuthi sibale? Kakhulu, khonokho kuqakathekile, ikakhulu thina esingabafundi beBhayibhili, esingabalandeli bakaJesu. Isiprofethi esisikhombela insuku zokucina kasisitholi komunye umuntu, sisithola ekufundeni ilizwi likaNkulunkulu, ukubala iBhayibhili insuku zonke. Engxenye khonapho ngingangezelela futhi. UGabriel onguyochasisayo la, uGabriel ukhuluma ngensuku zokugcina. Uyakhuluma, ungabala uvesi ngu-26 ka-chapter 8, uGabriel uthi umbono lowu umayelana lezinsuku zokugcina. So uDaniel yena, kodwa nxa uGabriel ekhuluma, uDaniel yena ukhangele amaJuda. So khonokho kusitsho ukuthi ingqondo kaGabriel, ingqondo kaDaniel azikho ndawonye. UGabriel ukhangele ensukwini zokugcina, uDaniel ukhangele khonapho amaJuda. Njalo kunye uGabriel yena ukhangele umhlaba wonke, ekhangele indaba yocebo losindiso egoqela umhlaba njani wonke, kodwa uDaniel yena ukhangele isizwe esisodwa esamaJuda. So khonokho kwenza ukuthi nxa uGabriel echasisa, kabazwisisani lo Daniel, ngoba uDaniel yena ukhangele isizwe esisodwa, uGabriel ukhuluma ngomhlaba wonke, ukukhululwa kwabantu esonweni lokusindiswa komhlaba wonke, kodwa uDaniel ukhangele isizwe esisodwa. So khonokho kwenza ukuthi uDaniel angazwisisi. Uzananzelela ukuthi ngokuya kwesikhathi kwagcina sokuthiwa kuDaniel, "Hayi Daniel, ngangcono uvale amazwi lawa amayelana lesikhathi sani sokugcina," ngoba yena ingqondo yakhe uDaniel yayilokhu ikumaJuda, khathi khona sokukhulunywa ngomhlaba wonke, ngecebo losindiso umhlaba wonke. Mfundisi, nxa ukhuluma kanjalo ngiyazibuza vele ukuthi uGabriel kwakumele ukuthi into yakhona ayifumbathise njani uDaniel, ngoba uyazibuza lawe ukuthi nxa ingilosi ikhulumayo ile ibona okubanzi, wena ubona khona eduzane. Eduzane. So ukuthi ubone kabanzi kakusiyonto elula, kodwa kuhle ukuthi usichazele khona ukuthi umumo lo esiwubona usenzakala lapha yisi isizathu esenza uDaniel angazwisisi. Nxa uDaniel ekhuleka, kuyini okwenzakalayo? Siyabonga. So sichiye laphana umfundisi usikhe sithi uDaniel wayefunda, ekhuleka, ethandaza, esenzela ukuthi azwisise. Engxenye futhi okunye singakukhuthaza, uzananzelela ukuthi uDaniel lapho kwathatha iminyaka, izahluko lezi kwathatha iminyaka sibili embalwa uDaniel lokhu ekhuleka efuna ukuzwisisa. So nginanzelela lapha ukuphikelela kukaDaniel, ukuthi uDaniel engazwisisanga kazange akhalale. So ngezinye indlela kulamanye amaqiniso eBhayibhilini esingeke sazwisisa ngokubala ka-one uvukuzo. Kumele uphenduke, uphenduke. Kumele uphenduke, uphenduke, ukhuleke, kwesinye isikhathi uzile ukudla njengoDaniel, ukuthi uNkulunkulu aze akuncedise, akuchasele ngokubona ubuqotho bakho ekudingeni amaqiniso. Ngokunye esikufundayo laphana empilweni kaDaniel. Then ke uDaniel, ngemva kokubana esekhulekile laphana, siya uzasifundela uchapter 9 ivesi ngu-21 lo-22. Daniel chapter 9 verse ngu-21 lo-22. Right, iBhayibheli lithi lona ke lapha kuDaniel ngu-9 verse ngelika-21. Ngisakhuluma ngikhuleka, lowo muntu uGabriel engambona embonweni kuqala waphaphela kimi masinyane ngesikhathi somnikelo wakusihlwa. Wafika wathi kimi, "Daniel, sengifikile ukuba ngikunike ukuhlakanipha nokuqedisisa." Siyabonga. So nguGabriel lo usekhuluma lo Daniel. Now ungakhangela kuhle, ungasukela ku chapter ngu-8 ivesi ngu-13 lo 14, kukhulunywe ngamalanga lana 2300. Saphetha ku chapter ngu-8 laphana, so kuthiwa uDaniel wafeinta, waqaleka, wasegula okwamalanga athile. Kusitsho ukuthi iminyaka leyi, amalanga lawa ngu-2300 kasachasiswanga. So engasachasiswanga, sibona ukuthi ku-chapter 9 uDaniel eqala ukukhuleka, evuma izono zakhe lezabantu bakibo. Then ngemva kokuthandaza kwakhe sesibona uGabriel usephenduka. Nxa uGabriel ephenduka, kuthiwa wabuya ngesiqubu, ephapha ngesiqubu esikhulu ngesikhathi somnikelo wantambama, wasesithi, "Daniel, sengiphendukile ukubana ngizokunika ukuqedisisa." So umbuzo okhona lapha yikuthi uGabriel upha uDaniel ukuqedisisani? So siyabona ukuthi ungakhangela izahluko lezi kusukela kuvesi ngu-14 ka-chapter 8 kuze kuzofika lapha ku-chapter ngu-9 ivesi ngu-22, akula esinye isiprofethi esivezelwa uDaniel la. Ngaphandle Kusitsho ukuthi indaba esele ilenga emoyeni Yona yindaba leyo. Yamalanga la angu-2300. Inkulungwane. So ayinkulungwane 2 300. So nxa uGabriel sithi, "Ngizokunika ukuqedisisa," Ukhuluma kanye ngamalanga lawana ayinkulungwane 2 300. Kusitsho ukuthi okubuya ngemva kukavesi 22 kachapter 9 yingcazelo yokuthi iminyaka liyana esikhulume ngayo phezulu ngale, amalanga lana esikhulume ngayo phezulu azinkulungwane 2 300, nanko-ke ingcazelo yakhona. So uthi yikho uzathola ukuthi ingcazelo ka-chapter 8 verse 14 ibuya ku-chapter ngu-9, ngenxa yokuthi kulesehlakalo esenzakalayo uDaniel engazwisisi, wagula futhi. Yikho sibona ungathi kuyehlukene, kodwa yinto yinye eqhubekayo kusiya phambili khonapho. Siyabonga incazelo, mfundisi, kodwa kuyanginika umlando, ngingazi sonke kusinika umlando ukuthi uDaniel waqaleka ezihlupha ngendaba zevangeli. Indawo zevangeli, ukuthi thina sihlupha okungakanani, enxa ngumbuzo nje osala ubuya kithi labalaleli ukuthi kambe thina sihlupha okungakanani. Lo Gabriel ubuya ezomtshela lezo ndaba lezo. Kunjalo. Chasisa. Njalo futhi okwenza ukuthi uGabriel abuye yikuthi uDaniel uyadingisisa, Uyakhuleka, uyakhuleka, uyahlupha. Uyazihlupha. So ngezinye indlela lapha sifunda ukuthi uNkulunkulu akula muntu odinga iqiniso ngobuqotho angasoze alifumane. Ngingadinga iqiniso ngobuqotho, uNkulunkulu ngomusa wakhe uyanginika, uyangivezela, uyangambulela, uyangikhanyisela indaba zevangeli ezijulileyo. Hayi, siyabonga mfundisi, bani kuyacaca. Mfundisi CK, ma sibanguyigqiba lapha, nxa sikhuluma ngamalanga leminyaka, abanye bayaqala ukuzwa indaba lezi. Kunjalo, mfundisi wami. Bathi kanti abafundisi laba bakuthatha ngaphi lokhu? Nxa ungabachasisela kuhle ukuthi nxa sibala ngesiprofethi sikhuluma ngeminyaka lamalanga, sikubala njani njalo sikuthatha ngaphi eBhayibhilini? Mfundisi wami. Ngiyabonga. Nansi-ke ikhiye yamalanga leminyaka nxa sifunda encwadini zesiprofethi. Ngizaqala ngokufunda uManani ngu-14, ivesi ngelika 34. Manani ngu-14, ivesi ngelika 34. Ithi yona ke: "Lahlola ilizwe insuku ezingama-40, usuku luzalingana lomnyaka, ngakho lizathwala ububi benu iminyaka engama-40, lize lazi ukuthi kunjani nxa lingidelela." Ngumanani lo ngokuloba kukaMosi ngale. Nxa singaya futhi encwadini kaEzekiel ngu4, ivesi ngelika 6. Ezekiel ngu4, ivesi ngelika 6, ithi yona ke: "Lapho usuphelelisile lezo nsuku, uzalala phansi ngokwesibili, kodwa ngomhlubulo wangakwesokunene uthwale khona kokwakoJuda insuku ezingama-40, usuku olulodwa ngilumisele umnyaka." Sinanzelela ke lapha ukubana ke ikey esiyitholayo lapha, njengobana ke uDaniel wayelokhu engazwisisi ukuthi iminyaka le ekhulunywe ngale kuDaniel nguchapter 8 verse ngelika 13 nelika 14, leminyaka ayifunde kuJeremiah itshoni. Yena wayelokhu ezihlupha ecabanga ukuthi kutsho amaJuda, kanti kukhulunywa ngesiprofethi lesi. So uMosi ngale kumanani uhle wasitshela wathina ke usuku olulodwa lumele umnyaka. Uyagcizelela futhi ngapha uEzekiel ukuthi usuku olulodwa lumele ini futhi? Umnyaka. So eBhayibhilini kusiprofethi lapho esithola khona kukhulunywa ngeminyaka, ngensuku ezithile ziyabe zimele usuku olulodwa. Kusitsho ukuthi i-2300 days leyi ekhulunywa kuDaniel ngu-8 verse ngelika 13 nelika 14 isho ukuthi yiminyaka engu-2300 years, esithe khona ngolimi lwesintu yiminyaka ezinkulungwane 230. Amakhulu. 300. Then i-70 days leziyana azithola kuJeremiah, insuku ezingama-70 zona ziyana, kutsho ukuthi kuyiminyaka engamashumi amangaki? 7. Siyabonga. Yakhona yona le. Siyabonga mfundisi ukuchasisa. Ngazi ob ukhona ongakwengeza lapho? Siyabonga. So ngezinye indlela ngamafitshane sithi thina usuku olulodwa. Ngumnyaka owodwa kusiprofethi. Yebo. Kumele ukuthi sikugcizelele khona ukuthi kusiprofethi, ayisikuthi ebhayibhilini ngingezwa Ungabona usuku. lapho kuthiwa kulosuku khona kuthi kuzingwalo zesiprofethi, ngesizathu sokuthi isiprofethi sibhalwe ngani? Ngemifanekiso. So lapha-ke sikhuluma ngeminyaka engu-2300, iminyaka ezinkulungwane 2300. So iBhayibhili ithini? Ngemva kweminyaka eyi-1300 indlu engcwele iza kunjani? Iza kuhlanjululwa. Yikho esikubonayo lapha. Nakho umbuzo, bafundisi, nxa siba nguyigqiba, fundisi sikhe, omunye umuntu uyathi khona iminyaka le 2300 days mina inceda ngani? Ngihlalele elikhuluma ngayo, bafundisi. Ngiyakwazi ukuthi wena uyakwazi ukuthi iyanceda. Kunjalo, mfundisi. Kodwa nangu umuntu usebuza ukuthi ngihlezi lapha mina ngiyakuza ukhuluma nge-2300, iminyaka 2300, angithi mina kunginceda ngani? Ya, kusinceda sonke ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu icebo lakhe lenjongo yakhe kuqeda isono. Akula ndaba ukuthi sithethe isikhathi esingakanani, kodwa ekucineni uzasiqeda isono, uNkulunkulu abuyisele izinto endaweni yazo njengoko sekuqaleni. Ophi, ungathini? Siyabonga. Sinanzelela lapho ukuthi ukuhlanjululwa kwendlu engcwele kutsho ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuhlambulula izono zami. Yiyo le iminyaka esikhuluma ngayo. Yeah, so uNkulunkulu into ayifunayo yikuthi ngivume isono. Ngingali le sono sami. Kumele isono sami sithathwe, sisuswe kimi, esiye kuye uNkulunkulu. UNkulunkulu yena ulendlela yakhe yokuthi isono sami uzasenza njani. Kodwa okukhulu esithola uncedo ngeminyaka le yikuthi iminyaka le iveza ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthatha isono sami, kafuni ngifele isono sami. Akula sizathu esokuthi ngifele isono sami, ngoba uNkulunkulu ufuna ukungihlambulula, ngisale ngingasela sono. Mina ngifuna ukudlula lapho kwesami, ngiye kusono general. Fundisi, umhlaba lungawukhangela kuyahawulisa. Okwenzakalayo, isono esikwenzayo, kufa kwabantu mahlayana, isono soneso. Ukuthi uNkulunkulu ufuna isono sife impela. Ingoma lana ethi into engiyifisayo, bafundisi, indlela yami iqondile, isono kasife impela. Wonke umuntu osuke wabona imphumela yesono kumele ahlabele leyo ngoma. Isono kasife impela. Balaleli, inkonzo esikhuluma ngazo lapha, injongo yaso ukuthi isono kasife impela emhlabeni, ezifuyweni, noma kungaphi, into yonke. Enye ingoma ithi konkana kuyabubula kufuna inkululeko. Asikhangeleni indlela abantu abafa ngayo lababulalana ngayo, isono. Khangelani ezindlini ukuthi abantu baphathana njani, bayagamulana ngamahloka, isono. Abantwana abancane abangelacala, isono kasife impela. Kasidebenani njalo ukuvikela izayo. Sikhuluma nganali indaba yokuthi isono kasife impela. Siyabonga.